Ɣän Gatluak la la̱r na thɔ. Ken ɛ nyɔk rɛy. Kä cä bi päl ɣöö ci naŋ kɛ August 28, 1991. Kɛ ŋa̱c jɛ jɛn the turning point. It has nothing to do with Riek Machar. Ɛ legacy duŋ Nuääri. Riek Machar ca happen to be gat Nuäärä. Why can we celebrate legacy duŋ Nuääri mɔ? Mɛ ku ja̱ŋ lɛ go̱o̱r bɛ woc. Mi nɛɛnɛ kä mi naan ko yɛn tiɛtdɛ mi gɔaa. Dɔ̱ŋ tɛni ram mi a gui̱i̱ kä Jubɛ. Cäŋ ɛ pan ɛ ci ram mi ŋa̱w kɛ wecdɛ. Wur cɔal Gatwec Gaŋ Lual kä Köpɛ. Cäŋ ɛ dan mɛ ci yiëëdɛ cɛ jiɛɛn. Mɛ wɛ cop kä Köpɛ tɛt ini ci jɛn in gɔaa nɔ. Wä raan ci bi gɔaa ni wä cäŋ dan ci li̱w bi nɛy diaal wee gaar ci yiey na ku te guɔ ci yiey na ku wä piny gaar. Ci mɛ ci gar nya lɛw li̱w a tämɛ ani cia nɛn ci yiey na piny. Ko ram mi nööŋ ni community dɛ. But mi ji̱ ram mi te lɔcdɛ wei cäŋ nan ci li̱w bi wei guur bɛ wiee. Bi wei guur bɛ yi tim. Cäŋ ɛ dan ɛ ci li̱w ɛn wur cɔal Gatwec Gaŋ Lual. Ciɛ Köpɛ kärɔaadɛ gua̱a̱th dap kɛ jɛ thi̱n ɛnɔ ci wi̱i̱ ɣɔɔ ciɛ rɛy Lɔɔkä ciɛ rɛy Nuäärä kɛɛliw. Ɛ Jinub kɛɛliw. Ko ram mi te lɔcdɛ wec. Ɛ jɛn go̱o̱r ɛnɔ, ɛ jɛn go̱o̱r tëk ɛnɔ. Tëk cɛ go̱o̱r wä ji̱n ti̱em kuakä nɛn kɛ bi̱i̱n di ruak ruak i̱ ɣän jiec kɛ guɔ̱r nyi di̱t lɔɔr baaŋ i̱ ɣän kɛ thuni ciɛŋ. Nyuuri kä Jubɛ kä cäŋ nan bi li̱w bi yiëëda kɔn a Gatluakni. Bi yiëëda kɔ̱a̱c bi nɛ wee wa gaar cɛ ku gɔaa gaar ɣöö cɛ li̱w dɔ̱ŋ bi gaat Nuäärä bikɛ lɛ yiëë. Dee raa tëk ɛnɔ. Tɛmɛ wee ji̱n cäŋ nan bi li̱w bi yiëë kɔn diaal bikɛ kɔ̱a̱c bi yiëë kɔn diaal wä piny. Mi ti kä Jubɛ ɛn tämɛ. Guic yɛ tëë mi gɔaa nɔmɔ. I don't know about me ɛn Gatluak. Cäŋ nan bä li̱w. I don't know ŋu bi Nuääri jɛ lar kɛ kui̱dä mɔ. But ca rɔɔdu ji̱ ram mi nan te kä Jubɛ. Mi wi̱i̱ wä li̱w kɔn Nuääri bi ci ɣän Gatluak ɛn tämɛ mi tɛɛ ram ci li̱w kä Jubɛ ɛn tämɛ kä nɛy ti kɔn in da̱k kɛ dhɔr. A cɛ li̱w. Ko ci ram kɛl ci li̱w ci tha̱a̱ŋ in yi li̱w already. Ciamɛ nɛn yɛ bi wee in wee la ma jɛ kɛ lɔcdɛ wee tämɛ cɛ ku li̱w cɛ gɔaa la wa lia̱a̱ in a maar kɛ jɛ tɛ lia̱a̱ maar na kɛ jɛ kɛ lia̱a̱ ci na maar kɛ jɛ. Tɛ lia̱a̱ maar na kɛ jɛ kɛ lia̱a̱ ci na maar kɛ jɛ. Ma la kuɔm na kɛ lia̱a̱ kä ganun ɛ jɛn ɣöö ma ci lɛl ɔ mi ku lia̱a̱ ku deserve ba i̱ dhil nä. Lia̱a̱ ma ci na maar kɛ jɛ kɛ ɣöö mi ci na pär mi na piny lɔr baŋ. Ci mi nak na Salva Kiir, Salva Kiir mi ya jiɛ wala ya nä ɛ ŋa̱t dee wi̱i̱ ɔ. Kä ci Jinub cɛ ŋa̱r ŋa̱r. Ŋa̱t dee wi̱i̱ ci dee kɔ̱a̱cni lɔcna. A ɣöö mi cɛ li̱w. Karɛ dɔ̱ŋ bi gaat Jinub dɔ̱ŋ bikɛ lɛ yiëë. Okay, both malɛ cä ruacdu mi ci gɔ̱r cä nɛn. Dɔ̱ŋ kan, dɔ̱ŋ kiri ŋa̱cni jɛ ni dɔ̱ŋ pay ben in the middle. So a jɛ lar ɛnɔ. Yɛn gat kɔn te kä Jubɛ. Ŋäcni ɛ ɣöö cäŋ yɛ mëë ba Gatwec Lual, Gatwec Gaŋ mëë ba bɛ receive ɛ ji̱ Köpɛ diaal. Ɛ ɣöö ŋa̱ckɛ jɛ ɣöö ram ɔ te lɔcdɛ kɛ wec. Ken te kä tɛk niɛ kä Jubɛ ma ta̱y thi̱n. But ŋa̱ckɛ nɛy ti kɛl kɛl tämɛ rɛydun kä Jubɛ ŋa̱ckɛ jɛ te lɔcdin kɛ wec. Tha̱a̱ŋ na thil mi lɛr raan yɛ ca na dee bɛl, ca na bi bɛl ca̱r in diaal. No. Tɛn ni ram ŋäc jɛn tämɛ wee wec te lɔcdɛ wec lakin thil mi lɛl. Mëë ci tuɔɔk cäŋ i̱ kä Köpɛ dee ran lesson kä yɛn gar kɔn te kä Jubɛ. Ɣöö cäŋ nan bi li̱w. Ci ram mi ci na kɔn na Gatluakni ci ran bi ga wec tämɛ cɛ ku gɔaa dɔ̱ŋ bi ga Nuäärä dɔ̱ŋ bikɛ lɛ yiëë kɛ wec ci li̱w. Carɛ nɔm. Fa ɣän mi ji̱ ram pay ben, ruac nan latdä ni ɣöö ci ta̱nɛ ni̱n bäkɛl. Ci dɔ̱ɔ̱ni ni̱n bäkɛl kɛn kärɔɔdiɛn. Ba August 28. Lat ɛ ɣöö August 28 a ca lɛl ɛ create. I mean, ɛ ɣän kɔn ɛ lä Makɔl. Ɛ kɛn kɔn da̱ŋ rɛw ci lɛl ɛ celebrate ga̱r. August 28. Kuɔn nɔmɔ ciɛ ɣöö ciɛ duŋ Riek Machar. Ɛ legacy duŋ Nuɔ̱ɔ̱ri. Riek Machar ci cɛ happen ɣöö ba gat Nuɔ̱ɔ̱ri ni jɛ. Ɣän ci ɣän support Riek Machar. Ŋäc yɛn i̱ yɛn diaal nɔmɔ. But ni mëë ti̱i̱dɛ ni cieŋ ɛ danɛ cɛ ben kä picture. Thilɛ ruɔ̱n mi ci mëë wä. Ɛ bɛ kän ka̱n August 28 ɛ ka̱n ɛ celebrate. No. Kä ci ɣän support Riek Machar. No. But ɛ ɣöö ɣän ŋa̱c ɛ thuɔ̱k. Tëëkɛ mi bakɔ mat thi̱n. Kɔn ɛ jɛ Riek Machar kɛ mi cakɔ bi mat thi̱n. Ci mëë cɛ kä ga̱a̱t telephone kɛ duŋ bɛr mɛ te nhial wi̱i̱dɛ wänɛ mɛ. I̱ bɛr mɛ bɛ South Sudan dee one day. Cɛ jɔk, okay. Ko cä thuɔ̱k yɛ nɛn. Ja̱ŋ thilɛ wec mi banɛ mɛr mat kɛ jɛ ba ku wee ɛn ja̱ŋ i̱ ko ta̱a̱dɛ mi nan mi nhiam cia yu nɛn yɛ kɔn nuŋ Uganda. Ko ja̱ŋ mi wee na wä puɔt mëëdan yɛn gaat mi kui̱ yɛn nɛ. Queen Elizabeth, Queen ɛ pay li̱w pan ni ɣɔnɔ. A wee ci ja̱ŋ kɔn wä tɛ̈n kä Barkadhɛl tɛm ŋäc yɛn thi̱n. Kɛ Second World War wala gu First World War. Ti diaal ti ja̱ŋ ciemɛ ci ɣɔw te weyɛ. Derɛ wa̱dɛ ber derɛ la̱t kɛ ɣöö derɛ huɔ ber derɛ nööŋ ciemɛ cɛ Uganda ni cɛ kɛ nööŋ. Ciemɛ tämɛ mɛ la̱t kɛ yɛ cieŋ ɛ Nyadɔw. A ɣöö ja̱ŋ puɔ̱nydɛ tämɛ cɛ dam thiriɛ cɛ nööŋ rɛy wec. Ja̱ŋ can do anything. A ciɛ nan rɔɔdan ɛn tämɛ. Apollo tɛt imal. So nan rɔɔdan. Ɛn bɛɛr ɛmɛ run ɛ kɛl ɛ cäŋ cɛ bia̱a̱ ɣän. Kuɔn Nuɔ̱ɔ̱r tämɛ ŋa̱c jɛ. Nuɔ̱ɔ̱r la nany majority of them, majority of kɔn, guic kɔn ni lany ɛmɛ. Lakin mɔ bi ben run ɔ. Canɛ rɔɔdan luäŋ ɣöö banɛ focus thi̱n ɛn tämɛ. Ba ŋa̱c jɛ ɣöö Riek Machar riɛŋ ɛmɛ jiök ɛ Gatluak ɛ bɛɛr ɛmɛ ti wi̱i̱du mɛ, bɛɛr ɛmɛ, bɛ South Sudan dhili dee one day, ji̱n gɔaa ni ɣöö dee Riek päl, gɔaa ni ɣöö ciɛ dee ca lat, ciɛ dee lat tɔ̱ ɣöö bi na wä kä three region, ko̱n ɛmɛ bɛ rɔɔdɛ dhil tuɔɔk run. Cä jiök, kuaŋ gua̱c ɛn dee mɛ mathin, cuɛ ŋä ga̱a̱t telephone. Kɛnɛ rɔ nyɔk ruac män tämɛ. That was 2017. 2017. How many years now? Kä min 2017 up to now. Kanɛ päl ɛ wä bä August. August 28. A wä bä celebrate. Cäŋ 28 kä pay 8. Kanɛ päl i̱ kɛ wä ci Riek Machar i̱ cäŋ a ga̱a̱t telephone kɛ kui̱ bɛr ɛmɛ. No. And that's the reality. Ɣän i̱ ji̱n message ɛmɛ share. Share kɛ ɣöö di, kɛ ɣöö ɣän go̱o̱rɛ ɣöö ruɔ̱n ɛmɛ. On 28 ɛ wal ɛmɛ. Cäŋ 28 wal ɛmɛ. Kä pay 8. A cä lɛl ɛ celebrate ɛn kärɔadɛ. A nɛn ɛ ciël a kä your Facebook. Ko it's not about Riek Machar. Mi latdä jɛ kui̱ Riek Machar. Kä ɣän ciɛ ɣän support Riek Machar. Dee, why would I do it? But it's not about Riek Machar. Ɛ ɣöö ŋa̱c jɛ 1991 tɛk rɛw. Carkɛ rɛw ɛ ti̱i̱t. Mi nhiam ɛ legacy, ɛ part of legacy, ɛ part of history duŋ Nuɔ̱ɔ̱ri. Rɛwdɛ ɛ ɣöö ɛ jɛn climax, climax a la cual kɛ di kɛ kɔn nɛy ti ci wä duel gɔ̱rä. Ko cä lar ni ɣöö mi can wä duel gɔ̱rä, mi ca jiök gɔ̱r essay, ba jiök a tekɛ introduction, a tekɛ three body part, kɛ conclusion. Okay? But within three part, body part of essay, bɛ dhil tekɛ mi cual climax. Gua̱a̱th nan la di mɛ ci gɔ̱rä, gua̱a̱th nan bɛ rɔ ku nyɔk jiey. Can bɛ rɔ ku lɔ nyɔk wä piny kä conclusion. So 1991 was a climax of South Sudan. A wä South Sudan now, ɛŋu mi tɛɛr kɔn Junubin kä South Sudan. Go̱r kɔn wä banɛ tekɛ wec. Go̱r kɔn wä ba system kä Sudan ba gɛr. Ci 1991 cɛ bi jiɛc nhial ni. Cɛ bi lar ɣöö no go̱o̱r kɔn ɣöö banɛ tekɛ wei. Now canɛ ben kä conclusion kɛ 2011. But the climax mëë ku duɔl ɛ ben kɛ ɣöö Gäräŋ tɔɔk mi cual i̱ New Sudan Vision la jiön a yɛn a nyiecni kɔn banɛ Tomboro ni nööŋ, banɛ ŋa̱ni nööŋ a nyiecni kɔn kɛ ɣöö mi wanɛ wä cɛ kui̱ ra̱ŋ. Mi ji̱ ram go̱r ɣöö bi dɔɔk i̱ Junub. Ɛn ɛmɔ confusion. Ci ideology. But ci climax cɛ bi ben kɛ August 8, 1991. A ɣöö no. Thilɛ mi cual confusion ɛ cäŋ bi li̱w ni kɔn gaat Junubin ɛ. Ɛ ci kɔn Tomboro ni kɛ ji̱ Darfur kɛ ŋa̱ni cäŋ ci kɔn go̱r kɛ kui̱ ko̱r ɛ. That's okay. Li̱w ni kɔn Junubin. Ci Riek Machar kɛnɛ Lam Akol ca bi la̱r kɔn. Ci wä bi te mi cual climax. Okay. Now, 2011, cɛ rɛ conclusion of climax. Mi te kɔn, mi ji̱ ram mi te duel gɔrä. So ji̱n, mi kiɛn te mi ŋa̱c dhɔl ŋuan, cɛ lɔcdiɛn woc kä politic, cɛ lɔcdiɛn woc kä ta̱a̱ nan ci Gat Machar na liŋ kɛ jɛ. Mäni mɔ cɛ wä end up kä sijin. But ciɛ jɛn the reality nɔmɔ. Ɣän ciɛ ɛn support Riek Machar, but 2028, I mean, cäŋ kɛ 28 kä pay 8. Cä dämɛ päl. Ku ŋa̱c jɛ ciɛ duŋ Riek Machar. A kärɛw ti ci pay la ti. Ɛ legacy duŋ Nuɔ̱ɔ̱ri. Kä ɛ climax duŋ South Sudan. A wä bi wä te wec mi cual South Sudan a walɛ. Fa ɣän i̱ yɛn, prepare yourself. Yes, thilɛ gua̱a̱m banɛ celebration mi di̱i̱t wä la thi̱n, kɛ ɣöö dhɔran te li̱th. Car kɔn i̱ lia̱a̱n i̱ ciɛŋ. But gua̱a̱r wä ma te thi̱n ɔ, bi warɛgakdu, bi ɛ la kä Facebook du, bi Facebook du bi ɛ lɛl 2028. I mean, 1991. Kɛ cäŋ a 5 bëë, yom ji̱ mɛ mi bëë, kɛ August 28. Päl ti kɔ̱kiɛn tɔ lätdi tɔ. Mi ji̱ ram mi la wä kä live Facebook. Excuse me a second. Mi ji̱ ram mi la wä tekɛ Facebook, wër walɛ cäŋ 28. A jɛn cäŋ ɛ tɔ̱ kɛ mi cual climax kä South Sudan. A wä ba ben spell out. A wä tɔ̱ kɛ mi cual self determination for South Sudan wä 1998. Kä jɛn kua kɔl ɛ näk kɛ jɛ walɛ. A jɛn te Riek Machar kä sijin tämɛ kä Jubɛ. A jɛn kua Riek Machar lɛ humiliate tämɛ kä Jubɛ. Ɛ ja̱a̱ŋ. Kɛ wä di, kɛ wä ba history nɔmɔ ba delete. Ja̱ŋ ɛ wrong. Kɛ wä mi ca la̱r kɔn ɛ gua̱ndɔɔŋni kɔn nɔmɔ ni wal. A wä mi pal kɛ ja̱ŋ. Ci mi dee pal ram mi te ciök da̱rä mi jäl nɛ ciök da̱rä. That's why kua Riek Machar kua humiliate kä Jubɛ. I̱ ba Riek Machar ba humiliate, ba luk kɛ luk mi thil pek, kɛ wä ba history duŋ mëë cɛ ka̱m raar, ɛ ci ɣɔw te mi cual South Sudan ɛn tämɛ, ba wee father of South Sudan, i̱ ja̱ŋ, ja̱ŋ yɛn ɛŋa. Ci mi kuakä anɛn ɛn tämɛ kɛn Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ci confuse. Tɛ kɛ kumɛ mi te nɛy thi̱n, tɛ kɛ ja̱ŋ mi ci ŋä kulɛ gɔ̱rä ŋä pan. Dɔ̱ŋ cia nɛn kä one of my live video. Ji̱n, you've been fighting with the government for 2 years. 2 years. Tɛkɛ ja̱ŋ, tɛkɛ kum mi ku pay kɛ. Thilɛ kum mi ku pay kɛ. Ja̱ŋ ɛ ci gɔ̱a̱r kä, ci comment kä Facebook, kä ŋa̱t däŋ, kä live video mi ce̱tkɛ nɛmɛ. Cä jiö mi kui̱ yiëë tuɔɔk jɛ kɛ 208. A wä bä Nuɔ̱ɔ̱ri remind. Yɛn, tɛ riɛk mi a benä, tɛ riɛk mi a benä, tɛ riɛk mi a benä. Kä riɛkdan ɛ ja̱ŋ. 208. Thilɛ kumɛ, min tekä kum, min tekä Jubɛ, ciɛ kumɛ. Ciɛ kumɛ. It's not even a government. Kɛ ja̱a̱ŋ ti ca dol rɔɔdiɛn ti cɔl kɛ duŋ 1991 ti go̱r kɛ wä ba history la legacy Nuɔ̱ɔ̱rä i̱ ba destroy. Ɛ kɛn da̱rɛ wä. Tɛ dɔ̱diɛn dee kɛ cɔl kumɛ ɣän. Ciɛ ni mi kueŋ ŋɔa. Pa a ɣän i̱ yɛn, mi ti kä Ethiopia, mi ti kä Uganda, mi ti kä Europe, mi ti kä Australia, mi ti kä United States, mi ti kä Canada. August 28. Banɛ dhil ciɛ mi la kuay celebrate ni ciaŋ. Kɛ ɣöö ɛ legacy, ɛ part of legacy duŋ Nuɔ̱ɔ̱ri. Latdä ni ɣöö a cä lɛl ɛ celebrate ɛ walɛ 2026, 13 years after mëë ca Nuɔ̱ɔ̱ri nä ja̱a̱ŋ. A cä lɛl ɛ celebrate ɛn kärɔadɛ. Kɔn ɛ lɛ Makɔl kɛ ɣöö kɔn da̱rɛ la kui̱ celebrate. Thilɛ ruɔ̱n kɛl mi cä lɛ Makɔl mɛ nɛn ɛ ciɛ miss. Ɛ bɛ kän ciɛ warɛga gɔ̱r kɛ August 28. Cäŋ 28 kä pay 8. Ko la kuɛ cäŋ mɔ la kuɛ remember. Kɔn da̱rɛ kɔn ɛ lɛ Makɔl. Ca päl ruëë Nuɔ̱ɔ̱ri diaal, ca päl ruëë Tɛ̈t diaal, ca päl ruëë Junubin diaal dee mɔc rɔ̱diɛn ka̱a̱cni i̱ jäl kɛ kɛɛl kɛ Riek Machar kɛnɛ läm. But kɔn da̱rɛ rɛw kɔn ɛ lɛ Makɔl. Kɛn kɔn la ni a celebrate every year. Ko ŋäcnɛ thuɔ̱k. Ɣän i̱ bia te mal, ɛ jɛ ruac bɛ ɣän ɔ. My last word. Mi ji̱ ram mi te kä US. Please tɛkɛ duɔl mi a ba lɛl kɛ on 29 ni. Duɔl mɔ tɛkɛ duɔl mi ba cɔl, tɛkɛ duɔl mi a cɔl kɛ on 29. That mean ɛ wä kɛ Saturday bee. Mi ji̱ ram te kä US, wër kä duɔl mɔ. Wër kä duɔl mɔ. Ko duɔl mɔ, yɛn liɛŋɛ jɛ gɔaa. Ma la lar jɛ yɛ, te ram mi ci ŋä kulɛ yɔr kä. Galuk, ji̱n ti kä Canada. Ɛŋu mat rɔɔd kä nyin US, cɛ juɔl liŋ nɛ mɛ gɔaa. Ji̱ ram mi lar yɛ ɣöö nɔ, ji̱ ram mi nan kɛn te nuɔrɛ kiri understand. Ku wä ji̱n, dhɔran kɔn, a kɔn kɛl. Mɔ, ɛn täämɛ ti̱dɛ, mi tɛ duer kɛl mi ca duer ram kɛl a kuɛ kɔn diaal a fɛk. Täämɛ te kɔn kɛ kuäär mi gɔaa kä US. Derɛ nuɔ̱ɔ̱ri dee kɛ luäŋ kɛ mat. Kuäär täämɛ nuɔ̱ɔ̱ri jɛ ram kä rɔaadɛ. Kä wä thilɛ wä kua̱r gɔɔ. Mi la guɔ̱ɔ̱r kɛ wuni system. System mi tekɛ mi ba kulɛ follow. Ci mɔ ci ja̱a̱ŋ rɔɔdiɛn ka̱p kä unity diɛn mɔ cual kɛ jɛ government. Then ba follow kɛn. Ba nuɔ̱ɔ̱r ba ni kɛ jɛ. Mäni kɔn kɔn nuɔ̱ɔ̱ri min kɛ last two, three, kɛ last 5 years. Kɔn nɛy ti kɔn la ruac kam ni kɔn, we realize wä mi la riɛk kä community dan ɛ lack of leadership. But i̱ yɔɔ mi canɛ tekɛ opportunity. Mi dee leadership mi gɔaa mi dee kulɛ kuany. Banɛ wä da̱a̱n rɔɔdɛ nɛmɛ lɔa, nɛmɛ Jikäny, nɛmɛ Gawär, nɛmɛ Bentiu. Run mi canɛ ku thuɔ̱ɔ̱, canɛ ku thuɔ̱ɔ̱ thi̱n ɛnɔmɔ. Banɛ ku ka̱m whoever canɛ ka̱m yɛ mɔ. Run bɛ kɔn diaal wä jiɛ kɔn diaal. For example, mëë dan ŋuɛn min tuilɛ wa̱a̱dɛ ci Bentiu kulɛ dee. Mëë dan a jɛn tuŋ mëë dan ɛ kun wä support ɛlɔ̱ŋ. Mëë ci Riek Machar bi cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛnɛ ciekdɛ. Kɛ däman thutɛ ni Taban ci ŋuɛn wee kɔn bul. Ɛ i̱ tɔ̱rɔ̱ kɛ dɔk. Ɛn täämɛ riet ɛmɔ kä wee kɛ kɔn bul kɛnɛ wee kɔn dɔk. Ɛn yɛ kɔn diaal a pɛk kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Kuäär nɛy dan ɛn ŋuɛn mi kɛ rɔ mat ja̱a̱ŋ. A cɛ cuɔ̱ŋni cuɔ̱ŋni kɛ tëë wal. A cɛ cuɔ̱ŋni cuɔ̱ŋni kɛ tëë wal ŋuɛn puɔ̱nydɛ. Barkɛ dhɛl ciɛ ya̱a̱dɛ. But decision ɛ cɛ naŋ ɛ wee mi ci Riek Machar mi cɛ ɣɔr ciek kɛnɛ däman thutɛ ni Taban ɛn bä rɔɔdɛ mat ja̱a̱ŋ. Täämɛ cɛ kɔn diaal jiɛ. A jɛn mi ce̱tkɛ election ɛmɔ lɛ rɔɔdɛ kä US. Carɛ gɔaa. Mi ken kɔn ram mi gɔaa ni kuany kä US. Ala kuany ni ɣöö ɛ ram ɛ ram thuɔɔk duëël la. Ɛ ram ɛ ɣöö tɛm ŋa̱th ni jɛ thi̱n ɛlɔ̱ŋ. A canɛ kuany kɛ leadership nan bɛ Nuer community bɛ mat kɛ yɛ. Ŋot ɛ bɛ kɔn diaal jiɛ run. Ciɛ Galuk bɛ jiɛ, cikɛ jiɛ US bɛ jiɛ, jiɛ kɔn diaal kɔn Nuääri. Ɛn lua̱n rɔ. Ji̱n mi ti kä US. Tɛ riet mi gɔaa mi a lar Obama ni. Cɛ bi lɛk kä America cɛ kɛ jiö mi la lua̱ŋ ni wiee ni ciaŋ. Hey, you go, hey, hey, kua na cieŋ jiäk ɛ police. Hey, kua na cieŋ jiäk ɛ politic kä US. Ila wa kuany ni kuäär US yɔ cɛ ben. Kuäär mi ram mi bo̱r yɔ cɛ ben. Bɛ bi la ni nyin nɛn ti bo̱r. Yɛ jiö kä ŋu cia la bo̱r dɛ. Ŋu cia nɛy ti bo̱r cia kɛ lɛ bo̱r daawädä. Ci mëë cɛ kɛ jiö, mëë ya jiö nɛnɛ ji̱n ɛ. Black diaal ti la cual kɛ ro̱diɛn ni politician di kɔn. Ca wä cɔl kɛn kɛ piny ni wä ri ji̱n ɛ kuany ni ci Bill Clinton. Run ca i̱ bi kuany kɛ wa inter ma gui yie run ba rɔw ri ri wut. Ci na jiö yes we can. So ji̱n cu nyuur kä US Kua decision make a group of people. Ciɛ min ɛn Gat Yɔl Makal Gɔɔ. 90% of nɛɛkɛ, I don't know, a cä ci lar 90%. Majority kä ŋa̱t kä ti la advisor kɛ ɛn Makal puɔ̱nydɛ. Kɛ nɛy ti kɛ ji̱ kumɛ kɛn diaal kɛ, I mean, kɛ ja̱ŋ, kɛ supporter nyin ja̱a̱ni. Ram mi bɛ kɔn kulɛ bi ruac i̱di run. Ram mi advisor kɛ diaal, majority of advisor kɛ nɛy di lät kɛɛl kɛ Salva Kiir. Run i̱ canɛ ku bi kuany kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri banɛ bɛ wiee. Ɛŋu ken nɛmɛ cu lɛlɛ, ɛŋu ken nɛmɛ cu. Ci mi la lar jɛ, ci mi la lar jɛ Nuɔ̱ɔ̱ri kɔn tekɛ United States. Bikɛ wee ay ɣöö, ay ɣöö tämɛ, ay ɣöö thilɛ mi luäŋ kɛ lät kä na kä bo̱o̱kä jɛ dämaar. Ni ay dee kuëë gäm. Mi la ni ni duel kɛ cieŋ mɔ nya Jiɛŋ Council of Elders. Kä ba wee bɛ decision Nuɔ̱ɔ̱rɛ bɛ lat run. But kɛ wee Nuɔ̱ɔ̱r cɛ rɛ la lär ɛ thuɔɔk i̱ kua kɔn jiö yɛn min tho̱o̱ŋ kɔn tɛk kä leadership. La ŋa̱ckɛ ni wee personal thing. Ɛ i̱ ma lar thuɔɔk ɛ wee ji̱n i̱ dɔ̱ŋ ti kɛ personal case yɛn ram. Personal case kɛ leŋu. Mä ram thil mi yia mi rum kir mi nɛn yɛ kɛ waŋdu. Ɛŋu dee yɛn tekɛ personality kɛ jɛ mɔ. But ɛ wee ba thuɔɔk ba lar. Ay wee ɛn te mɛ kuäärɛ ay dhɛ kuëë gaŋ thil gua̱dɛ mi wä thi̱n mäni ruɔ̱n ban tëk päl. Kui̱ lɛ ŋa̱c di wee dɔ̱ŋ la ruac kɛ gua̱n thudɛ. Mi la ram mi kɛl kä leaders of Jiɛŋ Council of Elders. Kɛ wee guuth thumi ci nyaadɛ kuɛn dee kän cia ruac. Dee kän cia ilɛl mɔ advice. Gua̱n wä banɛ rɔ la thuɔ̱k. Ɛ tɛm mi wiaa Makal mi majority of nɛy ti kɔn la advisor kɛ. Ko ŋa̱ckɛ ni ko mi kui̱kɛ cuŋ bɛl ɛn Galuk. Ɛ Galuk mɛ cɛ lar ɛn cɛ liŋ ɛn tämɛ i̱ Makal Gɔɔ i̱ support i̱ nɛy diaal ri̱w nɛy diaal kɔn la advisor kɛ. I̱ kɛ nɛy ti te kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ i̱ Galuk ruac mɔ ka i̱ jɛ kɛ wä kui̱ yɛ malic. Ɛ ruacdu. Mi ri kɔn mar mi ri la one example. Kɛ kɔn mar tämɛ ni jɛ la number one mi la advisor kä ŋädɛ kä Makal Gɔɔ. Kɔn mar ni supporter wur mi cɔal ɛ colonel, I mean mi ci ɛ colonel kä ɛ ŋädɛ kä brigadier general. Ca kä wur ɛ wur cɔal ɛ Ucɛn Puɔt. Cɛ lar openly. Cɛ lɛ la wä la duel. Kä tämɛ jɛ la lead advisor kä Makal Gɔɔ. Kuɛ lɛ jiɔni kɔn banɛ Salva Kiir support kuɛ lar kiɛ bɛ kulɛ bä lat ni wä dhɔn wärä tɛr yɛ. Kiɛ ɛn tämɛ bɛ tɛr bɛ bi wä luɔ̱c wä a Riek Machar kɛ jɛn ca la wi̱i̱diɛn. Bakɛ bi jiö tɛr runi Riek Machar, Riek Machar. Mi la tɛr kɛ nuɔ̱ri lo̱ŋ. Ko jɛn tekɛ kɛn diaal kä Jubɛ. Ɛ Riek Machar, ɛ Riek Machar, ɛ Riek Machar. Kä Riek Machar ŋu ci duɔl lo̱k kä jɛ mɔ ciek kɛ Galuk. Ba bi ŋut ti rɛy dhɔrun. Ko Riek Machar ɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä. Galuk ɛ gat nuɔ̱ɔ̱rä. Mi ci nɛ gua̱c kä politic. I̱ yɔɔp bɛ wä duel yɛn kä lɛr. Ɣän bä wä duel a kä Nyirol County. Rɛy lɔɔkä. Ɛŋu thil mi rum nɛy. Ɛŋu bä a baŋ lɛ wä jiö ja̱ŋ. Ɛ ji̱n Galuk ni rɛy lɔɔkä i̱ riɛkdu Riek Machar. How? Thilɛ ja̱ŋ mi dee kɛ jiön ɔ. Ku mi ci nɛ gua̱c kä politic kɔn Riek Machar. Ɛ politic, it has nothing to do with Nuer community. Ɛn tämɛ bi raan ben rɛy nuäärä. Ɣän bɛ ben ɛ kuäärun. Kä bɛ na bi jiö min jiäkä kɔn ɛlɔ̱ŋ ɛ duŋ Riek Machar. Kä banɛ support i̱ yɔɔk kuanɛ wä pel banɛ wä ɛŋu kuna pel. Ciɛ wä ci kɔn na cär gɔaa kɔn nuääri. Makal thilɛ personal case kɛ yɛ. But kɛ wä ɣän ram mi kɛl kä nɛy diɛ kɔn ŋa̱c kɛ riɛk nan te rɛy dhuaaran. Ŋa̱c jɛ wä bi kɔn pal pel run. Ko I seen that kind of movie before. Ɣän mi ji̱ ram mi te kä United States. Te ni kɛ say kä ram mi ba kuany ɔ. Ko mi nhiam mëë dee kɔn la̱t mëë dan. Mi gɔaa ca la̱t ji̱ United States. Ɛ ɣöö cikɛ ben kɛɛl ɛmɔ. Ɛ ci Garɛthɔan. Ɛ cɛ lat ɛ ɣöö ɣän bä ben piny. Ciɛ wur cɔal i̱ Michael cɔal i̱ Ga̱a̱c Cɔk Cɔk. Ɛ cɛ lar ɣän bä ben piny. Ba ram mi kɛɛl kä, ɛ cɛ lɛ la kɛn ba ram mi dɔ̱diɛn ba ku kuany. Cɛ ku guɔ. Cɛ ku guɔ. Mi gɔaa lo̱ŋ mi ca la̱t i̱ gar da̱rä. Mëë dee cu lɛl mëë dan dee General Assembly dee cɔl. Yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri diaal bia ca nɛy da̱a̱n dhiec kuany kä state ɛmɛ, nɛy da̱a̱n dhiec kuany kä state ɛmɛ, nɛy da̱a̱n dhiec kuany kä state ɛmɛ. Nɛy tɔ ba General Assembly ba wä cɔl ɛ kɛn. Ci ta̱a̱ la lɛl kɛ jɛn i̱ wän kä constitution diɛn. Then ba electoral committee ba wä kuany cäŋ ɛmɔ. Ba ram mi te lɔcdɛ kɛ interest mi la wä ɣän bä cuɔ̱ŋ. A cɛ lɛl cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö ɣän Gawär, ɣän walɛ bä ruëëc. Ɛ i̱ kɛ ɣöö pan ci luaak kɔn ruëëc. Ɛ i̱ pan ɛ jɛ ci Gawär kɔn ruëëc. Ɛ i̱ pan ɛ jɛ mëë dɔ̱diɛn ci Bentiu mɛ ruëëc. Ɛ i̱ pan ɛ jɛ ci Gaajiök ruëëc. Ɛ i̱ ci Gaaja ruëëc. Ɣän bä rɔl lɛ cuŋ. Kä thil mi te wi̱i̱du. Bat i̱ ɣöö ɣän bä ruëëc kɛ ɣöö pan ci Gaajiök ruëëc. Ɛ i̱ ci Gaguaŋ ruëëc. Ɛ i̱ ci ji̱ Aköp ruëëc. Ɛ i̱ ci ji̱ Lɛrä ruëëc. Ɛ i̱ ci Bul kɔn ruëëc. No. Ba bi go̱r mi naan te wi̱i̱du. Ci na bi bo̱o̱th kɛ wee ji̱n Bol. Ci na bi bo̱o̱th kɛ wee ji̱n Gaajiök. Ci na bi bo̱o̱th kɛ wee ji̱n Gaaja. Ci na bi bo̱o̱th kɛ wee ji̱n Lɔa. No. Bi na bo̱o̱th kɛ mi naan di bi lät kä wee Nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ ɣän ji̱n ram mi te kä US mi te ram mi te gui̱i̱c gua̱a̱mɛ. Yɛn nyiri, yɛn gari, cɔl gari, gari kä mi wa tuɔɔk kɛ duɔl kɛ ɣɔn 29 duɔl mɔ leŋu, tɛm ŋi̱i̱c thi̱n, leŋu ba duɔl, ŋu ba lɛl. Ko run mi decision ba mɛk bɛ affect. Bɛ ŋu bɛ affect nɛ Canada. Mi wanɛ kuäär, ɛ ci Nuɔ̱ɔ̱r kɛɛliw ku ben raan, ben nhial i̱, ɛ ca ben kɛɛl i̱ gɔaa. Mi wanɛ bɛ ka̱m nɛy ti ba thar yɛn wä nyɔk kɛ meŋ ja̱ŋ. Ba wi̱diɛn ku la luɔ̱c kɛ kɔn, kä te thar yɛn kui̱ dɔ̱diɛn ɛmi. Cɛ jiäk yɛ, cɛ da̱k yɛ thuɔ̱k. Cɛ da̱k la thuɔ̱k ɛn mat ɛn ci dee wee dee ben rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri. Ko ram a thar tɛ kui̱ mi, cɛ kɔn ku lɛ bä luɔ̱c wi̱cdɛ. Ko wi̱cdɛ jɛn gua̱a̱ ruac ɛ thi̱n. Lakin thar a kɛɛliw gua̱a̱ bɛ nyin kɛ diaal wä lɛ thi̱n. Janɛ kɛ Jubɛ. Run banɛ bɛ wee ci dhɔn Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ da̱k. Nuɔ̱ɔ̱ri cɛ rɔɔdɛ liŋ. Dee Nuɔ̱ɔ̱ri liŋ i̱di. Kä leadership nan in kula duŋdan cɛ tek ram in ma ji̱n. Thar wa te gua̱a̱mɛ nyuuri ni kä kɔmɛ la duŋ Nuɔ̱ɔ̱ri. Liŋ ni ruac mi mɔ ruac ram mi la Nuɔ̱ɔ̱r. A jɛn bi dhɔn Nuɔ̱ɔ̱rä bi tëë mi ji̱ ram mi te kä US wër kä meeting mɔ ba lɛl kɛ Saturday bi. Ɛlɛ ŋu wa dolä ŋa go̱r kɛ wä ba ka̱m kuäärä. Kuäär ba thop ni jɛ kɛ kam duëli kiɛ ba thop kɛ wä ci nɛy diaal cuɔ̱ŋ kä United States. Kuäär mɔ a thop kɛ wä yɛn Nuɔ̱ɔ̱ri decision bia mɛk kä United States ŋäc yɛn ɛ wä bɛ kɔn a fɛk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa kiɛ bɛ kɔn a fɛk kɛ duɔ̱ɔ̱p mi jiääk.